thulu a om mah bangin ah Topa lo ngal Pasian kua hiam? Pasian lo ngal suangpi kua hiam ci-in ah Israel mite amah kipatna uh ah Hebi a kicih manin ah a pu Abraham ci ni. Abraham pa Terah na in, Terah in milim na bia ahih ciang amau Israel mite pen milim biakna Pasian khat sanga tamzaw a neihna na tuk pah, na tuk pah ahi ve. Tua manin a khang a khang a hih tak ciangin ah hih lai bangah Kumpi David hotkhiatna ci-in ah thulu ah Late nambat 18 sungah pen Topa lo ngal Pasian kua hiam, Pasian lo ngal suangpi kua hiam ci-in Israel mite amau mihing khat peuhpeuh in ah minthanna, gualzawhna, vangliatna ahi zong i neih tak ciangin ah tukpaihna kineih mah bang Israel mite amau a khang a khang a a pu uh Abraham i pa Terah in ah Pasian khat sanga tamzaw a neih tak ciangin ah tukpaih zel ahih ciangin ah Pasian a khang a khang a gen hih Kumpi David khang na lengah Topa lo ngal Pasian kua hiam, Pasian lo ngal suangpi kua hiam ci-in ah a thot hi a, tu sun mahmah in zong kum thak ni khat ni-in ah 2025 kum thak ni khat ni-in Pasian tate hih zong a khang a khang a i theih ding kilawm hi. Halleluiah. Halleluiah. Israel mite nute, eite Topa Pasian Topa khat bek ci-a thuikkikna lian uh a neu li a genna mah bangin tua ciangin amau Israel mite tua bang dan in a pai khit ciangin ah suangpi cihna hi den tawntung e. Suangpi pen Lai Siangtho ah tampi tak na gen inah, a hiang na sehnel gam a tun uh ciangin ah, sehnel gam a tun uh ciangin dangtak mahmah tui dawn kiom nawn lo. Mihing teng guk val, pasal kum 18 val in teng guk val a dawn ding tui om lo. A dawn khat lianlian pen na ngaihsun le uh cin rital bangzah, barrel pipa bangzah bei in a mihing teng guk in a nuanten tu laitak a i teng bang tawm ei, bang lo khat in a tawm kha an ne ang i cih pen dollar 4000 kim khoi ziau le lai ve. Te Israel mite teng guk val tui dangtak a kiko ko a om laitak a, kiko ko a om laitak a lampi a suangpi nam in a, tua suangpi nam ciang a Pasian vangliatna tawh a kalsuan Moses in tua suangpi ciang tawh a khawh leh suangpi pana guntui banga dawn ding tui phulkhia ziahziah. Gentehna bang i Zogam ah tu laitak inn lusia i tui zatte bangin a pai leh teng guk pen ngaklah mahmah ding. Zogam ah i tui dawnte bang dan in ah a kilawm kei phial zong ui zun tha banga tui a luang hi leh teng guk a kingak dahdan hi aw. A na nung lamate pen puk sio ding leh tui lua. A hiang guntui bangin luang khiasak hi. Amaute vakvai bang khualmi bang a om lai un guntui bangin amaute pen suangpi pan phulkhiasak ziahziah. Cia theihna dingin ah Topa lo ngal Pasian kua hiam? Pasian lo ngal suangpi kua hiam ci-in ah, tua Pasian pen suangpi pana Pasian vangliatna tui a pu a pate in haksat gilkial dangtak a om laitak a luangkhia pen tua theihna dingin ah Topa lo ngal Pasian kua hiam, Topa lo ngal suangpi kua hiam cih pen tu sun in ah tu kum a dingin a teel kik hi hang. Halleluiah. Hih thu pen kum 2000 dawn a sawt tak ciangin ah Korintu masa a lian 10 tang 4 in ah i pu i pate Moses nungzui a gamlak ah Egypt gam laitakin ah suangpi pan tui luangkhia, tua tui tawh a gante a mihing nek ding Pasian in vak a, tua suangpi pen Khrist Jesu hi ci kik hi. Halleluiah. Halleluiah. Suangpi lo ngal Pasian kua hiam? Topa Pasian suangpi khat bek ahi. Halleluiah. Hosea a lian 44 tang 8na. Suangpi lo ngal Pasian kua hiam? Topa lo ngal Pasian khat bek, Pasian khat. A dang khat zong a om lam thei keng, Pasian khat bek a om lam thei. Kamsang Isaiah pan, kamsang Isaiah in na ci tu sun in ah eite zong a khang a khang a i tate in ah Topa Pasian, Topa khat bek ahihna a kihanthawn hi hang. Halleluiah. Topa Jesu khang leuleu tak ciangin ah suang tunga inn lam le sehnel tunga inn lam Topa Jesu in ah genteh, thu gentehna hong nei leuleu. Suang tunga inn lam pen bangbang lungmuang in ah tanglai peka Moses nung a zui lai-a Israel mite i tanglai peka a khang suksuk a pai, a khang kizom suksuk. Tua a et uh ciang tua suangpi pen kip in, tua suangpi pen huih len ci om lo, tua suangpi pen gialkian dengkham ci om lo in ah, tua suangpi pen kekkian dengkham ci om lo in ah, Suangpi panin tui a duh laitaka suangpi panin ah tui luangkhia ahih man tu tawh Topa Jesu in gen kikin, genteh kikin, suang tunga inn lam ahih leh hui hong nung zong, guang hih zong, hawk a luang zong cik mah in kicim ngei lo hi. Halleluiah. Keima dinna Jesu suangpi, omna dang teng sehdel bang hi. Tuni in ah i Pasian i bukna suangpi Topa hi, huihpi nun cianga kidalna i hymn late sungah, tua mah Israel mite in ah Topa lo ngal Pasian kua hiam? Pasian lo ngal suangpi khat na le om lo hi ci. Halleluiah. Tua ahih manin ah i Pasian pen a khang a khang in ah khat bek mah na hi a, Abraham pian ma a om pa ci gen tawntung. Tuni in hih lai-ah Zogam ma a khang khatte adingin ah Zogam context mah tawh thu gen kik ni ning, i tuak khak thu hi. Kum 95 kum lai pawlin ah pawta, CNA pawta ahi zongin galkap pawta nasia mahmah laitak hi. Ka vengpa bangin ah, ka inn maipa, ka vengpa bangin zavei ka pai cin Delhi ah tu bangin ah na gen in zuente mai-ah um kei ci. A iang ngaihsut uh ciang na um thei. Tua hi laitaka nesak kima tenten thei gai di vang maw. Tua laitak 95 kum kim in ah, gamnuai mite pawta hong galkap, Kawl galkapte pawta hong nasia mahmah a om laitakin ah bangci bang nong pai hiam cih leh, ci uai de, tan uai de cite hong nawh pai mahmah, hong nawh pai mahmah hi. Tuni ka genteh nopna na theih leu cin ut hi. Ci uai de, tan uai de te hong pai in ah khuata amau pen Kawl zawng, Zomite paunak ah Kawl zawng taktak hong kinei. Puanten sia, a nung a mai khatvei le lah, a kawng lam khatvei le a tua lam kibang a hong teng in ah zawng taktak mai cia maw kimu hi ve. En hong zawng sa mahmah. Tua leh Zo dan ahi lo, tawng nih lawh lian mahmah uk nih tawh ciang a hong kut in ah amau nih bang kithuah thei, khat kithuah ngam lo, amau nih thum bang kithuah thei, pai daudau zel. I khuatate ah nesak kim a hong pai tawh, hong pai tawh bang, belsia, belsia ciang hi a. A Kawlkam theihna munah ci uai de, tan uai de ci sap in maw. Thei lai lo ni nei ua Kawlkam a sangkah manten maw. Tua hong pai tawh, hong pai tawh in ah hong pai tawh tawh tak ciang a amau pen a zawng taktak hong kineih bek hi in ah. I Zogam khuate ah tu bang a om in amaute in ah inn sungah i thu kan in ah thu kan kon in ah en thu kan thei lo. I umsia um lian te, i belsia dan belsiate cini khawng tu bang a pia in amau a pan dekdak. Niangbel khawng tui lusan a pan dekdak. Deihtakin mei ah limsuan le a kang le i tawh nate hong khek in. Metna khat zong a mene lo i tuat thei. Upau site nung tuat sakite gamtat pen gamlat nakpi pek a hong pai hi dia ei pau zong thei khol lo a. Met thei peuhmah ve maw ci a ngaihsun. Ahi a amau ngaihsutna khat pen a thupi zaw khat na om hi. Ci uai de, dan uai de te. Tua ciang a khat vei bang hiah i Tonzang myone lamah tua bang dan a pasal thum Kawl zawng kinei a Kawlpa ba ci uai de, tan uai de zong a hong pai tak ciangin ah amau hong lamdang sa in khua pan a taikhak lian tak ciang a i sanggam Tonzang myone pen ci mai ni e maw, an kam kicinna zong a tam mahmah hi ven tuni dong a. Tua ciang khua pan a taikhak lian ciang sabeng siamten zui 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 a zuih zuih leh mu lo deuh a, a nung ua a zuih zuih leh ci uai de, tan uai de te nung a a zuih zuih leh ken a tun uh ciang tua khua sungah hong van kaih khop teng pen ken a bung mang hi ci e. Amau zong mi gengen a lungsim khat in phawk, pawlkhat in bel lel lua in te, thupi sa lo in te ci. Ahi zong a tua tawh kizui ah lamdang mahmah tuni in i Pasian i gen nopna in ah tangtawng lai pek ah Abraham pian ma om pek ah huih lak ah om pa mei ah kilang thei zel. Tua ciang meikuang ah kilang thei zel. Moses bang meikuang ah kilang sawlpang kua kang gawp in kei pen Topa ka hi ci a a gen pa pen a ut a nuam a kilang in khatvei a mihing pum a kilang peuhmah lo ciang ama om dahna lah tangtawng pek a om pa suangpi lah nei, Pasian lah nei, Abraham pian ma om pa lah nei. Tua mah bangin den a ka thugen gen zom kik leng. Tua Tonzang myone a sabeng siamte a na zuihzuih tak ciang khua sungah ci uai de, tan uai de zong a a van puak gim tak a van puak teuh, Kawl zawng kinei a van puak teuh pen ken a but mang tak ciang lamdang sa. Amau hun khat tak ciang zui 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 zui. A zuihzuih tak ciang Tedim ah tun uh cianga Tedim ah Lawibual ka gei ah a uniform uh pen khualam a bang hi peuhmah a nawn lo. Galkap uniform lian tawh om sitset. Khualam ah i khuata lam ah hong pai laitak a ci huai de tang huai de belsia belsia pau siam bel belsia belsia cih bang nawn lo. I khualam ah Kawl zong a kinei a a om bang nawn lo a om tak ciang amau zong thakhat a phawn bang ci mai ni maw? Thakhat a tu bang dana kilat vat a om. Hihte pen mi lamdang hi ci a kilat vat om. Tua cianga sumbawlte in zui suk lai inah Kawlpi a tun suk uh ciang kuate hiam cih leh Kawlpi sanpi a Lantada u kianga pai leng inah nitnit sit battalion a omte, nitnit sit battalion a om galkap sumthohte na hi inah i khualam hong pai ciang ci huai de tang huai de cia mizawng bang kinei a amau mizawng hi peuhmah lo. Nasia taka gam thu a kan nuam. I Pasian pen eite mawhna kan ahi lo hang tua mah bang inah nunga i loplop Bethlehem a hong suak Jesu pen tangtawng Abraham pian ma peka om. Moses gam sunga om laitaka Pasian pen amah hih theihna tuamtuam tawh hi ven maw? Lungkham a om laitaka tua suangpi in Jesu Khrist hi cia Korintu masa a lian 10 tang 4na kigelh khin mah bangin Israel-te teng gukval sehnel gam a haksat lai a om laitakin Israel-te muh nadingin drama in piahzatin suangpi na suak hi kei inteh kici thei lo hi. Halleluiah. Halleluiah. I Pasian vangliatna tunin a lamdang Pasian. Topa Jesu inah tua om dana Israel mite tawh Johan a lian 8 a neu 52 ah, Johan 58 ah thu hong kikum hi. Tangtawng thu, Abraham thu gen, Moses thu gen, a Jesu lah Joseph tawh a khangkhawm hi. A khangual hi. Nang tangtawnga ka pu ka pate uh Abraham te hong gengen tate nang kum 50 hong pha nai ni hiam ci-a Israel mite in suang tawh den nop a sawm laitaka a taktakin kici leng kei Abraham pian ma-in a om khin Pasian hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Tu kuma i Lai Siangtho tel dia i deihna, thubul phawk dia i deihna calendar tungah Topa longal Pasian kua hiam? Pasian longal suangpi kua hiam? I nuntakna sungah eite Topa Pasian tangtawnga om Pasian, tuni ciang donga om, khatvei lel lah gilkial banga Topa Jesu nah gilkial banga om. Ahi hanga hong sih khit na leng a thawhkik tak ciang nungzuite kiang kilah khit tak ciangin ah amau zong si khin cih thei hong kilah tak ciangin ah nungzuite in pawlkhat in si kha sai, pawlkhat in lau. Ahi hang nungzuite lak panin ah hong pai inla ci a thei nuamte in ah nungzuite in ah amau nga beng na maimah bang nga sau han keu hun khat na thei. Jesu taktak mah hiam, si kha hiam cih a test na dia, a san na dia a ngasa han keu uh Luka Lai Siangtho sungah a ngasa han keu uh Jesu a thawhkik khit tak cianga pia in mi mah banga nek tak ciang aw i Topa Pasian kum 3 sung kithawhkik i Pasian Jesu mai ve ci. Halleluiah. Topa hi leh tuni in ah ei hong gum ding. Khatvei lel a huih a lak a thu hong gen e. Khatvei lel a Abraham a mei lak a la thu hong gen e. Khatvei lel a awging tawh thu hong gen e. Moses hun a tuamtuam, Abraham hun a tuamtuam. Abraham bang tawh kiho laitakin maitang kimu zong hi tuan lo. Van pan awging tawh gen. Tua hi tak ciangin ah a na nung lamah ci ni. Sawltak a lian 9 a neu 5na Saul a kici Paul pen hong pianthak nadin Damaska khuanawl ah khuavak in a kap paih tak ciangin ah Paul in bang ci hiam cih leh amah zong pawlpi mite bawlsia dih ciang a tu a ngai Pasian awi lo ciang thakhat ta lei kidenna in la tung pan a kiat ciang Topa nang kua hiam Topa ci bel man mahmah hi ve. Van pana khuavak in ah bang tawh dawng hiam cih leh na hong bawlsia Jesu ka hi. Halleluiah. Suangpi a om pa Pasian, khuavak a om pa Pasian, keimah leitung khuavaksak pa ka hi. Johan lian 8:12 ah Abraham pian ma om pa ka hi. Kei hong mute in Pa mu hi pah. Johan lian 14 tang 8 tang 9na Philip in Pa na cih Pasian na cih hong lak dih in Topa. Nang tawh hih tanvei kithuah khin a Pa na cih dih na lamdang na bawl dih ciang khuamun pummal masa tawn nih tawh mi nung vak ciang ahi zong misi thosak a cina na damsak dih ciang Pa na cih denden pen Tapa hong pai lam ten amah hong tel zo lo ahih cianga ina ci huai le tan huai dih te i gen mah banga maw? Pasian ahihna pen kidim phitphet a na om in ah khat bek mah na hi tangtawng pek a kipan. Tuni ciang dong le i masuan a hong pai kik ding dong a i Topa Pasian khat bek mah na hi. Halleluiah. Mangmuhna lian 1 a neu 7, 8 ah, kei nidangin ka si ngei a, a beisa thu gen ei. Tu laitakin ka om a, nung ciang a om lai ding Jesu ka hi, kei pan Alpha le Omega ka hi ci. Halleluiah. Mangmuhna 22 a neu 13 na, keimah Jesu ka hi a, note gamtatna tawh kituakin thaman pia dingin ka hong pai hi. Kei pen a kipatna le a tawpna ka hi a, kei pen Alpha le Omega ka hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah i Pasian sandan in a man taktak i Pasian sandan hi. Israel mite heh bia tang lai mite tawh a kituak, eite thu-um mite i upna hi. I Pasian khat vei khut beng pian ni maw? Topa lo ngal Pasian kua hiam? Pasian lo ngal suangpi kua hiam? Israel mite dangtakin om ciangin ah suangpi pan tui a phulh mah bangin lungmuanna neih tak ciangin ah, lungmuanna khamuanna neih ciang tua suangpi, huihten len ngei lo, hawkten tai ngei lo, tuikhangten tai ngei lo. Jesu keima dinna, Jesu suangpi. Omna dang teng sehnel bangin cin, lai phuakna, i sakna mah bangin tuni i Pasian a kici pen tangtawng pek a om Pasian. Tua ahih manin ah Peter te hun ah tuamtuam thu tuamtuam mah le amau hong khan tak ciang Pentecost ni-in ah tua Pasian a kici ahi zong, Kha Siangtho a kici zong, Tapa Jesu a kici a tuamtuam om phial zong, Kha Siangtho in na theih loh thu khempeuh theihsak ni tak ciang, Pentecost ni tak ciangin ah Pa i min, Tapa Jesu min, Kha Siangtho min a kici mi thum suak napi-in ah, Pentecost ni tak ciangin ah Jesu min tawh tangko in a lamdang bawlin tuiphumna sawltakte na nei uh pen tuni-in ei a um tate, Topa lo ngal Pasian kua hiam? Pasian lo ngal suangpi kua hiam? Suangpi khat bek ahi. Halleluiah. Khat vei ni tak ciang eite hong la kik ding tua Topa Pasian khat bek ahi. Halleluiah. Ama omna Jerusalem khuapi ah note omna ding bawlkholin ka va pai ding a, a om kei leh hong gen kik ning a ci. Johan lian 14 ah maw? Khat vei zong i Pasian hong gen kik ngai lo suangpi, i Pasian Jesu suangpi khat bek ahi. I Pasian minthanna pahtawina tang ta hen. Lungdam a ngei maw tuni-in ah Topa Pasian i lai-ah tukum a ding a calendar tungah i suahsak ei, Topa lo ngal Pasian kua hiam? Pasian lo ngal suangpi kua hiam? La ci huai de, tan huai de te i leh mite thu tuamtuam a kan hi a, i Pasian ahi leh i tel theih ding a kong genteh bek hi a. I Pasian pen i khua om laitakin, nesat a om laitakin, mizawng kawlzawng an nek ding tui dawn ding a neih loh sak kha hi a. Bethlehem hong pian laitakin zawlta kisa kha hi pawlkhatin. Mary i zawlta a paktat man, a zualzan man a zawlta kisa kha hi. Joseph na lengin bang ciam, mi lungsim man ahih man, mite theih loh kal hi. A zual a thangtat minu masim ni ngei ciang ngaihsut laitakin Kha Siangtho, Pasian Kha Siangtho in a mang sungah Pasian taktak suangpi khat bek ahihna a kilatsak tak ciangin ah tenpi ngam pan hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah hong pai laitakin kawlzawng bangin ah kum 30 sung bang leitungah mi bangin a om laitakin Bethlehem bawng a nekna kuang sung suah laitak na lengin suangpi khat bek, Pasian khat bek ahihna tangtawng pek a Abraham Pasian ahihna pen kitel zo nai lo hi. Israel mite a theih loh manin Johan a lian 10 a neu 33-na, nang pen na hoih na bawl manin kote suang tawh deng ding kei un. Mi hi lel napi cin Pasian nong kigen tak ciang kote in suang tawh nang deng ding uh. Tuni-in ah Topa Pasian ama thu thukte a tel dingin Topa in thupha hong hisak ta hen. Zogam ah tua dan a kong gen ten, thugentehna kong gen ten, Zogam ah hong kan ci huai de, tan huai de zong ten ahih leh thu hong kan hi a, i Pasian ahih leh nang kei a cingtak lo mah, a kikhawm zo lo mah, a thahat lo, bangci le maw Lai Siangtho sim zo lo mah, gupna thu thei lo mah, hong zong kha ding ah niamtak niamtakin kawlzawng bek tham lo in ah, naungek sisen in zintunna hotel zong mu zo lo bangin hong kinei a, hong kibawl a, a hiang a neihsa kici pen Late number 24 ah, leitung le a tunga tengte khempeuh Topa hi. Halleluiah. Haggai sawh mun le khamte Topa hi ci. Kawlzawng banga hong kibawl a, tua hi kei leh naungek banga hong kibawl a, Hotel mu zo lo banga bawng an nek nga zunga hong suak pai Pasian pen tangtawng pek lai in tua pen Jesu mah nei a. A yang tu lai a min tua hun laitakah a min kidawk lo a, Bethlehem bawng nekna kuang sungah hong suah tak ciang a min title limcitak hong pawlpan hi. I Pasian minthanna pahtawina tang ta hen. Thuciam Lui ah bel tampi tak min nei e. Jehovah Rapha hong damsakpa, Jehovah Shammah Topa i om, Jehovah Jireh hong sikpa, Jehovah Shalom nopna hong piapa, Jehovah Tsidkenu ka dikna hi. Jehovah Raah tu banga kei hong cimpa ci-in ah Israel mite, Hebru mite a tuamtuam a min na pia mah leh ta se leh, ahi zong na a kisep taka cina damsak, misi thosak a, tui pumna taktak hong zat tak ciang nungzuite in ah tua Joseph mang sunga vantungmi gen, na ta suah tak ciang Mary sunga naupang suah ciang a min Jesu na phuak in a cih pen tua Jesu min lian pen hi. Halleluiah. Min ngaih pen Jesu hi. Jesu min a manpha mahmah, dahna gimna tate aw. Hehnep nuamna pen i tuni lai nuntakna sung Pasian zong dawite nuak kihtak penpen Nazareth mi Jesu min hi. Halleluiah. Cina damsakna dawi hawkna Nazareth mi Jesu min hi. Tua mah bangin tuni-a i ukpa in ah ama min tawh a kituiphum a tate hi hang. Lungdam hang ei le tuni-in ah hih lai-ah upa lam apna nei ni in maw, tuni-in ah Topa Pasian in ah